Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зцу атемақәа ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сколлегацәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥсны атәанчаҩцәа Урыстәылатәи атәанчахәы роурц азы аурыс банкқәа рыхцалагақәа рымазароуп. Амилаҭ библиотека 104 шықәса ахыҵит. Аекологиатә баланс аиҭашьақәыргылара. Гагра араион аҿы амуниципалтә маҵзура онлайн-портал аԥҵара нап аркуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит амш ахҭыс ала. Заатәи азгәаҭақәа рыла, 30 миллион мааҭ аҭаххоит амҩаду Бзыԥ — Аӡиа Риҵа 41 километр аҿы амҩа аиҭашьақәыргыларазы. Иара бгеит хәажәкырамза 15-16 руха. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аҭыԥ даҭааит. Иахьазы ашәарҭара зцу амҩахәҭа аркӡам, иахәҭоу адыргақәа ргылоуп. Бадра Гәынба адҵа ҟаиҵеит акурорттә аамҭа ааиаанӡа азҵаара рыӡбарц азы. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Ашьха ҳаракқәа аԥсабара ԥшӡа аҳауа зҩыда ирацәоуп аԥсшьаҩцәа аҭзыԥхьало. Ҩымчыбжьа раԥхьа хәажәкыра 15 рзы амҩаду Бзыԥ — Аӡиа Риҵа 41-тәи километр аҿы амҩаҿаԥгара ҟалеит. Шьыжьнаҵы ари аҭыԥ даҭааит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Пару лет назад вот эту стену укрепляли, к нам обратились изучить вообще процесс уже в ходе работ. Мы тогда написали своё заключение о том, что, ну, на самом деле эта стена, она ненадёжная, на что подрядчик тогда дал нам гарантийное письменное обязательство, что в случае, если она обрушается, он несёт гарантию и за свой счёт готов её восстановить. Мы считаем, что такой проект здесь, это всё временные меры, надо было здесь капитально делать, проектировать, возможно, даже на сваях железобетонные конструкции. А сколько времени надо будет восстановить вообще дорогу? Капитально? Если начать сейчас, да, чтобы успеть до сезона? Где-то 120 метров, если это всё делать как надо, метров 120. 120 метров за 2 месяца навряд ли мы... Надо будет предварительно посчитать, сколько это обойдётся, и начать реализовывать. Другого варианта нет. А что касается подрядчика, который реализовал до этого, ну, это уже потом спокойно. Хорошо. Тем, кто необходимо, этим займётся. Ари амҩа ҩ-цәаҳәак рыла ишьақәгылоуп. Цәаҳәак амҩа анысра ҟалоит, аха ашәарҭара ӷәӷәа ацуп. Абри амҩа ахәҭа бгар иҿахҵәахоит ауаҭҳареи, амашьынақәа рыргыларҭеи, аҳәынҭқарратә дачеи, ҳфымцеихшарҭеи, ҳкоммуналтә усбарҭақәеи рахь анеира ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Ихҿабгаз 30 метр ыҟоуп. Насгьы аамҭа даара имаҷуп. Асезон ааит, ара автобус дуқәа миасыр ҟалаӡом, нагрузка аиур, аҩбатәи аполоса иаанхо, иаанымхо иаҳздырӡом. Убри аҟнынтәи ҳгәыӷуеит иаарласны рнапы адыркып ҳәа. Сгәаанагарала иацҵатәхоит, аха иара иаадыртыр, нас аҽунарбоит иара ус иацҵатәхо, иара ихҭабгаз амацара иазхо уажәтәиала. Заатәи азгәаҭақәа рыла арҽеиратә усурақәа 30 миллион мааҭ рҟынӡа аҭаххоит. Аспециалистцәа иахҭынҵатәу ахәҵәҟьа шьақәдыргылараны иҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Адамыр Багаҭелиа. Иара иажәақәа рыла, ари аҭыԥ иазҷыда ҟазшьоуп ас еиԥш аҿыԥгарақәа. Бетонное сооружениеқәа иҟоу, ара мацара акәӡам, амҩақәа ххабалак. Арҭ ирхыҵуеит 80 шықәса инреиҳаны. Усҟантәи атехнологиақәа арматура рылаӡам. Свойства цемент иацәыӡит. Аҿыԥгарақәа ара мацара акәӡам. Ҵыԥхцәа ажәбатәи акилометраҿы иаҩыза хҭыс ҟалеит. Убра иаахҭнаҳҵеит 10-миллионк инреиҳаны. Егьи абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы ҩышықәса раԥхьаҟа иҟалеит ариҩыза ахҭыс. Ара 12 миллион ахҭнаҳҵеит. Изхысҳәаауа, арҭ рызегьы ашықәс рацәаны ирхыҵуеит абетонное сооружениеқәа. Ушьҭа поэтапно иԥхасҭахозар акәхап. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо, Риҵатәи ареликттә милаҭтә парки акапиталтә ргылара аусбарҭеи адҵа риҭеит иаарласны аԥхасҭа зауз амҩа аиҭашьақәыргылара нап адыркырц. Бадра Гәынба инаҵшьны иазгәеиҭеит, арҽеиратә усурақәа рылагаразы ахарџь аганахьала аҳәынҭқарра ацхыраара шыҟанаҵо. Аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьақәа аҭыԥ рымамзарц азы амилаҭтә парки аргыларатә еиҿкаарақәеи рнапхгара агәҽанызаарак аҳасабала иреиҳәеит иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рырӷәӷәареи Риҵа аӡиа акәша-мыкәша арԥшӡареи рзы ажәалагалақәа аздырхиарц. Здесь летом нету мест, где поставить машину. Площадка заполняется моментально. Здесь невозможно проехать, здесь ГАИ не могут регулировать. Здесь мест нету, летом нету, площадки нету для стоянки машин. Пешеходная зона нету, вот они пытаются как-то её обозначить, здесь невозможно пройти. Это проблема серьёзная, это сегодня мы сделаем эту часть, завтра возникнет в другом месте. Её надо запроектировать сразу один раз. Большой турпоток будет в этом году, и к этому надо уже готовиться, решать эту локальную проблему. И параллельно, совершенно правильно и справедливо заметили, вообще концепцию развития некого, да, и инфраструктуры вокруг озера. Обязательно перила нужны, это небезопасно здесь очень. Перила, тротуарные территории, дорожки. Потом надо посмотреть по стоянке, расширение. Там действительно летом очень тяжёлая ситуация. Поэтому давайте проектно-сметную документацию с учётом всей протяжённости и с учётом тротуара, перил и так далее, чтобы это было наглядно. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит иааиуа амчыбжь азы иахәҭоу аусурақәа ишрылагоу. Иажәақәа рыла, мызки бжаки ирҭагӡаны аԥхасҭа зауз амҩа еиҭашьақәдыргылоит. Бадра Зурабович поручил нам оперативно разработать проектно-сметную документацию на этот аварийный участок и оперативно приступить к работам, так как курортный сезон приближается. Дорогу необходимо будет на какое-то время перекрывать. Поэтому мы на новой неделе уже планируем сюда перебросить тяжёлую технику, начать работы параллельно с разработкой проектно-сметной документации. Какие виды работ тут необходимо делать, мы уже знаем, потому что следующий участок позапрошлом году тоже вот силами компании «Абхазберегозащита» был восстановлен, поэтому на новой неделе уже приступим к работам. Я думаю, что где-то полтора месяца займёт для того, чтобы непосредственно аварийный участок отремонтировать. Ну, тут ещё есть следующие этапы. Есть ещё участки, которые, так скажем, в таком же состоянии, в аварийном, которые вот в любое время могут прийти в негодность, обрушиться. Поэтому сейчас первым этапом мы исправим ситуацию для того, чтобы курортным летним сезоном здесь проблем не было, и дальше будем проектировать. Иахьазы ашәарҭара зцу амҩахәҭа аркӡам, аха иахәҭоу адыргақәа рыла ихкаауп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба адҵа ҟаиҵеит акурорттә аамҭа ааиаанӡа азҵаара ӡбазарц. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адамыр Џьениа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-зы. Гагра араион ауааԥсыра иахьынӡазалшо ирмарианы акоммуналтә шәахтәқәа ршәаразы, ақьаадқәа роуразы, арзаҳалқәа аларҵаразы ақалақь аҿы аусура иалагоит амуниципалтә маҵзура онлайн-портал. Уи хықәкыс иамоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Гагра араион ахадарахь арзаҳалқәа алызҵо ауаа рхыԥхьаӡара маҷым. Арзаҳалқәа зегьы азеиԥш ҟәша аҟынтә араион ахада иахь инеиуеит. Анаҩс ахада инапынҵа ацҵаны азеиԥш ҟәшахьы игьежьуеит. Уаантәи анагӡара знапы иану аҟәша еиҳаб иахь инеиуеит. Иалшоит ари арзаҳал аилыргаразын акомиссиа ахь инеир. Иҟалалоит убыс, арзаҳал иану анагӡаразы иҵегь иаҭаху қьаадла аиқәыршәара. Ҳара иахьа, хымԥада, ҭелла аимадара ҳамоуп азыҳәан, уи ҳара ҳус арманшәалоит, аха егьа ус акәзаргьы, иҟоуп ауаа иццакуа, иҟоуп рырзаҳал анагӡара ахьынӡанеихьоу аилкаара азыҳәан лассы-лассы араион ахадарахь иадызҵаало. Гагра араион ауааԥсыра иахьынӡазалшо ирмарианы акоммуналтә шәахтәқәа ршәаразы, ақьаадқәа роуразы, арзаҳалқәа аларҵаразы ақалақь аҿы аусура иалагоит амуниципалтә маҵзура онлайн-портал. Иаарласла унадхаланы инаугӡо усӡам. Ари араион ахадара аҟәшақәа зегь реидҳәалара аҭахуп. Ари апроект аиқәыршәара, анагӡара, насгьы уажәшьҭа иара аус зуа ауаа рыла ихарҭәаан анагӡара азын, хымԥада, аамҭа аҭахуп, аха иара аидеиа бзиоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, ауаа рус арманшәалара иазкуп, убри аҟнытәи аус адулара иацҵахоит. Апортал аиҿкаара рнапы алакуп Гагра араион аҿы ҿыц еиҿкаау акомпаниа Нарт Labs. Дара асаитқәа раԥҵара, IT ахырхарҭала абжьгарақәа мҩаԥыргоит. Онлайн-портал напхгара азиуеит апрограммист Ерик Цыгәба. Сейчас мы находимся на стадии разработки. В принципе, можно сказать, что основа, скелет проекта уже готов. Осталось внедрить различный функционал. Также мы разрабатываем, обновляем сайт для нашего города, готовим платформу, соответствующую всем современным функциям. Мы молодёжь нашего города, молодёжь города Гагра, которая относительно недавно занимается программированием и IT в целом. В процессе нашей работы нам пришла вот такая идея создать что-то полезное для нашего города, для жителей города Гагра, вот совместно с администрацией Гагрского района. Апортал аԥсуеи аурыси бызшәақәа рыла аус аулоит. Аиҿкааҩцәа гәыӷрас ирымоуп иааиуа ашықәс алагамҭаз асистема ихарҭәааны анагӡара иалагап ҳәа. Гагра араион ахадара аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, мшаԥымза 1 инаркны, хәыда-ԥсада аԥсуа бызшәа аҵаразы акурсқәа рымҩаԥгара иалагоит. Урҭ мҩаԥыслоит Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 ахыбраҟны. Акыр шықәса инеиԥынкыланы, Аԥсны ахьынӡанаӡаӡоу Гагра араионгьы нацҵаны, аҳәынҭқарратә бызшәатә фонд апрограмма инақәыршәаны, анагӡара амоуп аԥсуа бызшәа адырҵаразы акурсқәа. Арҭ акурсқәа рхы аладырхәуеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа ауаа, иара убас ақалақьуаа, араион аҿы иқәынхо ауааԥсыра уи аҩыза агәазыҳәара змоу. Иҳаҩсыз мызқәак арҭ акурсқәа аанкыланы иҟан, ҳазҭало амза, мшаԥымза 1 инаркны, Гагра ақалақь актәи ашкол ахыбраҿы анагӡара иуеит арҭ акурсқәа. Иара убас Цандрыԥшь аҳаблангьы иацҵахоит арҭ акурсқәа рынагӡара. Иабанӡаҭаху ҳәа азҵаара ықәшәыргылозар, аԥсуа бызшәа шҳәынҭқарратә бызшәоу иаанхоит. Зны-зынла уи џьара-џьара иаҳхашҭуазаргьы, азакәан аӷәӷәарала ауааԥсыра ирныԥшроуп аҳәынҭқарратә бызшәа адырра шхымԥадатәиу. Дарбанзаалак аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аус зур зҭаху идыруазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа адырра иара ишиуалу азакәан инақәыршәаны. Аԥсны атәанчаҩцәа Урыстәылатәи атәанчахәы роуларц азы аурыс банкқәа рыхцаалагақәа рымазароуп. Ҳтәылаҿы Урыстәылантәи атәанчахәы роуеит 24 нызқьҩык инарзынаԥшуа Аԥснытәи атәанчаҩцәа. Иҟоу адыррақәа рыла, 20% иреиҳаӡам макьаназы ахцаалагақәа ҟазҵахьоу. Ауадаҩрақәа рԥылома атәанчаҩцәа? Атема ҭылҵаауан Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ҳҭыхрақәа хацҳаркит ашьыжь асааҭ 10 рзы. Ари аамҭазы атәанчаҩцәа еизахьан. Иаауеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ауааԥсыра. Атәанчаҩцәа зегьы гәаранк еицықәгылоуп. Ауааԥсыра ражәақәа рыла, агәаран ақәгыларазы заа асиа рҽанырҵеит. Уи азы аҵх агәазы арахь иааит. Ҳәарада, араҟа игыланы иԥшу рҟынтәи имаҷымкәа агәынамӡарақәа ҳаҳаит. Это ужас один, это издевательство над нашими пенсионерами. Это что такое? 3 часа ночи. Кто может с Гудауты, с Очамчиры приехать и здесь ночевать и записаться? Как быть это? Как быть? Каким способом? 5 часов мы пришли, ну вот. 30-я. А? 5 часов утра, вот 30-я. Уже люди, да, утра. Вы на первый день пришли или уже несколько дней вы здесь? Второй день, вот завтра ещё приду. А как быть? Урыстәылатәи атәанчахәы азҵаара атәанчаҩцәа еснагь ргәы иҵхоит. Уи ацу аиҭакрақәа ирыцклаԥшуеит, ртәанчахәы иазҿлымҳауп. Џьоукы иарала рхы ныҟәыргоит. Дара рзы акраҵанакуеит ианаамҭоу рдокументқәа реиқәыршәара, аха дара ражәақәа рыла изыргәамҵуа акы акәны иҟалеит рахьҽанырҵо асиа. Валентина Сиренко Ԥсҳәынтәи дааит, лара 80 шықәса дырҭагылоуп. Карту уже получили вы? Да, да, мы только вчера получили эти карточки. А их надо оформить. А когда мы оформим, когда мне надо лететь на Псху? Самолёт будет, а потом через месяц будет. Что я буду делать, а? Мне надо туда пройти. Со Псху прилетели, чтоб карту получить и уезжать на Псху. Мы ещё не записывались, только пришли и не знаем, где записаться. Сегодня нам надо это всё сделать, собраться, чтоб потом успеть на рейс. Егьырҭ араионқәа рҟынтәи Аҟәаҟа иаауа ауааԥсыра еиҳагьы ирцәыцәгьоуп адокументқәа ралаҵара. Еиҳаракгьы уи рныԥшуеит изныкымкәа арахь аара зықәшәо абыргцәа. Абраҟа иазгәаҭатәуп асиа зну абӷьыц ашьақәыргылара адокументқәа аус рыдызуло аусзуҩцәа шалахәым, уи ҟазҵо атәанчаҩцәа роуп. Карточка абра арегистрациа ҟаҳҵап ҳәа ҳааин ҳаҟоуп. Иацы жәацы ҳааин, очередь уҽануҵароуп, егьроуп, иалымҵит. Иахьа ҳааит абраҵәҟьа. 23-тәи, 24-тәи аномерқәа ҳамоуп, сыԥшәмагьы саргьы. Шьыжьы инаркны арахь шәааиуеит? Шьыжьы инаркны асааҭ 4 рзы ҳааны ҳҽанаҳҵеит абра. Уи шәабаҽанышәҵо, ара асиа мҩаԥызгода ус? Асиа иара ус аԥхьа иааиз, аԥхьа актәи иааиз, убри ақьаад ҩыга аанҵаны, асиа ааиҵоит, нас зегьы рҽанырҵоит, уажә иахьа 75 рҟынӡа ианырҵахьан, нас арҭ аусуцәа дәылҵны ирҳәеит, уаҳа анышәымҵан, иахьала уаҳа иалҵӡом рҳәеит. Уахь мышкала ишәзыҟаҵама? Уа иманшәалоуп, араҵәҟьа арантәи иҟаҵаны через интернет заказ ҟаҳҵеит, граница ҳанахыс амашьына уа игылан, Урожайный 86 ҳәа иахьа граница аҟынтәи ааигәоуп зынӡа. Амашьына гылоуп, снеин сынҭатәан, 10-15 минуҭ рыла саргьы сыԥшәмагьы минуҭ 20, 25-гьы ҳамгаӡеит, иааҟаҵаны иҳарҭан арахь ҳааит, хәыда-ԥсада иҟарҵеит. Ианбаҟашәҵеи? Хымш раараҵуеит. Шаҟа аамҭа ара шәтәаз убысҟан, изеиԥшраз, ауаа рацәазма? Да, ауаа рацәан, акаамеҭ аан, ҩынтә саанысҵеит, ҩынтә. Да, на третий раз иаасҵеит. Иарбан картоу ишәоуз шәара? Ихьӡу сыздырам. Тинькофф акәу? Тинькофф. Ара актәи мшума шәааины шәыԥшуижьҭеи? Ааи, схәыҷы дааин дрыдҵаалеит, иреиҳәеит аамҭа, нас сааигеит. Иарбан, сиала шәара иарбан шәарбо хыԥхьаӡарала? Ару, 24. Ашьжьымҭан асааҭ 4 рзы сааит, абра хаҵак сиа икын, сҽанысҵеит, 19. Абыржәы сыҩныҵит. Уи иахьоума список шәхы? Иахьа асааҭ 4 рзы ашьжьымҭан санааи, 19 аҿы аномер сыман. Сыҩналан сзылҵит, уаҵәҟьа 10, 15 минуҭ еиҳаны уа дхалаӡом, аха абра ашьжьымҭан шаанӡа умааир, иацгьы сыҟан сара, аха 100 уаҳа ианаҳҵаӡом рҳәан, сгьежьны сцеит. Иахьа заа саан, сҽанысҵан, иҟасҵагәышьеит, аха уи ҳара ҳшьапы ҳақәгылоуп, иаҳа иҳалшоит, аха абыргцәа изымныҟәо, аарла лабала иаауа рзыҳәан даара ицәгьоуп, асааҭ 1 инахыс анҵара иалагазаап иахьа. Ҳзыҿцәажәаз атәанчаҩцәеи урҭ рыхшареи аҳәара ҟарҵон ари аус ишахәҭоу ирзеиҿыркаарц, аҵх агәы инаркны, агәаран иқәгылоу абыргцәа рҭагылазаашьа иазхьаԥшырц, Урыстәыла ироуа акартақәа Аԥсны ашәҟәы рҭагаларазы апроцесс дырмариарц. Ауаҩы хымш дызныҟәар акәи, уаҵәтәи арыцхә нарбаны иахьа 70-ҩык рыдыркылоит рҳәеит, ус ами? Уаҵәы убри даҽа рыцхәк амш инарбаны иахьа ашәҟәы иҭаугалар амуӡо, убри уадаҩума? Убри азыҳәан хаз закәан ҷыдак аԥҵатәума? Абри ашәҟәы иҭазгалогьы ма ҷыдала абра аус зуо, ма аӡәы иаалыԥхьаны дадрыԥхьалар амуа, ашәҟәы ианызҵаша, ашәҟәы иҭазгалаша абарҭ атәанчаҩцәа убыс аӡә дааҳаԥхьар, дара убригьы атәанчаҩцәа ирусӡам, дара изрықәаҳҵар акәу, рхала изыҟарҵар акәу, убригьы уадаҩума, убригьы Урыстәыла ҳцаны Владимир Путин иаҳҳәароума? Иазгәаҭатәуп, атәанчаҩцәа Шәача ироуа аԥаратә хсаалагақәа ашәҟәы рҭагалара шрылшо асааҭ 8 инаркны 4-нӡа. Ашьыжь ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан сааҭк инацны, дырҩегь ҳҭыхрақәа ирыцаҳҵеит 13 сааҭ рзы. Иахьа ҩынтәуп араҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи. Агәаран иқәгылаз атәанчаҩцәа излаҳарҳәаз ала, мышк хәлаанӡа ишыԥшугьы иҟоуп рус рзыҟамҵакәа ианыхынҳәуагьы. Аҭагылазаашьа еилаҳкаарц ҳрыдҵаалеит араҟа аус зуа, аха ҳус шәаԥырхагахоит ҳәа уахь ҳнармышьҭӡеит. Аԥсны инхо Урыстәылатәи атәанчаҩцәа ртәанчахәы аиуразы иалагалоу аиҭакрақәа ртәы Аԥсуа радиодырраҭара «Хра злоу» аҟны дазааҭгылеит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр инапынҵақәа назыгӡо Руслан Аџьба. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны иҳамоу аинформациоуп исҳәо, аха маи 19 макьана излаҳҭо рыла, убысҟан абарҭ уаанӡа иаартыз абанктә счиотқәа Урыстәылатәи абанк аҿы иаркхоит аҿыцқәа назымгаз ртәанчахәы. Убри иазгәасҭар сҭахуп, атәанчахә фонд ахыԥхьаӡалара ааннакылаӡом. Ишахырԥхьаӡалац ирыԥхьаӡалоит, аха Асчиот ҿыц аннеимгалак, ихырышьҭуа роуӡом, убри аҟынтәи аамҭала иаанкылахозаргьы уи уа еизалоит. Еизалоит, нас аҵыхәтәан еидкыланы иоуратәы. Аха убри ҟамларц азыҳәан иахьатәи макьана исҳәарц исылшо, изылшо макьана зегьы цаны иҟарҵалароуп. Урыстәыла абанкқәа ркартақәа. Иарбан банку ҳәа уаҩы изыҟаӡам. Иарбан банкзаалак, Урыстәыла иатәу абанк акарта роур, зегь рыдыркылоит атәанчахә фонд аҿы. Анаҩс аԥара хырԥхьаӡарц азыҳәан. Агьырахь, ишазгәашәҭаз еиԥш, уи Аԥсны аиҳабырагьы ари иазҿлымҳан, ари азҵаара иазнеиуеит, аицәажәарақәа цоит, изыхәҭоу аорганқәа урҭ мҩаԥыргоит, акы ӡбны иҟалар, раԥхьа иргыланы ҳауаажәлар ирылаҳҳәоит. Ҳтәылаҿы Урыстәылантәи атәанчахәы роуеит 24 нызқьҩык инарзынаԥшуа Аԥснытәи атәанчаҩцәа. Иҟоу адыррақәа рыла, 20% иреиҳаӡам макьаназы ахсаалагақәа ҟазҵахьоу. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Мшаԥымза алагамҭаз Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аҵакыраҿы акипарисқәа раллеиаҿы 22 километр аура змоу аанда ҿыц ргылахоит. Аллеиа аҳәырԥсарра аҳәааҿы зегь реиҳа аргыларақәа ахьырацәоу ҭыԥуп. Иааидкыланы уа 50 акоммерциатә обиект ыҟоуп. Ахәаахәҭратә ҭыԥқәа, акаҳуажәырҭақәа уҳәа. Урҭ зтәу ажәытә аанда ықәганы, аҳәырԥсарратә ҭыԥқәа рҿы анхамҩатә хыбрақәа, ашьышьмақәа, аӡсрыҭ системақәа дыргыло иалагеит. Аҳәырԥсара аусзуҩцәа рзы ихаданы иҟоу аекологиатә баланс аиҭашьақәыргылара ауп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра Аԥсны амшын аԥшаҳәа иаҵанакуа ҭыԥуп. Ари адгьыл ҵакыраҿы 800 инареиҳаны аҵиаахқәа зҳауеит. Урҭ рҟынтә 20 ашәҟәы ҟаԥшь иануп. Аҳәырԥсарра инагӡаны ихкааӡам, убри аҟнытә атуристцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи ахьчаратә ҭыԥ иҭаланы амца адыркыр, иара убас аҵиаақәа аԥхасҭа рырҭар алшоит. Амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аԥсара аҵакыра 60-тәи ашықәсқәа раанӡагьы аанда акәыршаны иҟан. Аамҭа рацәа цеит, аанда еилаҳаит, уи аелементқәа ԥыҭрак амшын иҵнаҵәааит. Акыр шықәса рыҩнуҵҟала Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара анапхгара ари азҵаара ықәдыргылон иреиҳаӡоу амчрақәа рахь, ааԥхьара ҟарҵахьан аминистрцәа реилазаарахь. Ааигәа акипарисқәа раллеиаҿы иҟоу аанда аԥсахразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьразы аӡбара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаараҿы. Во-первых, администрация Пицунды уже давно произвела инвентаризацию всех этих объектов. И более того, всем предпринимателям были предложены дизайн-проекты, как будет выглядеть их объект, будь то просто розничная торговля сувенирной продукцией, то ли кафе. Хотя по всем правилам и кафе там не может находиться, потому что по санитарным нормам это недопустимо. И у людей по факту договора аренды на выносную торговлю. То есть их договора не позволяют им совершать ту деятельность, которую они сейчас ведут. Волнения начались уже давно, с тех пор, как мы, заповедник, выдавали лично под роспись предписания, запрещающие каждому предпринимателю. У нас это в архиве всё хранится. Все подписались, кроме нескольких предпринимателей. То есть в предписании было сказано восстановить целостность ограждения и убрать все хозяйственные предметы свои с территории заповедника. И, соответственно, конечно, устранить канализационные выбросы. Но за 2-3 года никто, конечно же, не устранил эти нарушения, и нам ничего не остаётся больше, как какие-то меры более жёсткие принимать. Аллеиа аҳәырԥсара аҳәааҿы зегь реиҳа аргыларақәа ахьырацәоу ҭыԥуп. Иааидкыланы уа 50 акоммерциатә обиект ыҟоуп. Ахәаахәҭра ҭыԥқәа, акаҳуажәырҭақәа уҳәа. Урҭ зтәу ажәытә аанда ықәганы, аҳәырԥсарра ҭыԥқәа рҿы анхамҩатә хыбрақәа, ашьышьмақәа, аканализациатә системақәа дыргыло иалагеит ҳәа азгәалҭеит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Сабина Лобода. Аҳәырԥсара аусзуҩцәа рзы ихаданы иҟоу аекологиатә баланс аиҭашьақәыргылара ауп. Каждый нарушитель будет привлечён к ответственности в случае преднамеренного разрушения ограждения. Поэтому мы надеемся, что нас поймут граждане и будут также охранять эту территорию, как мы. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аҵакыра ҷыдала ахьчаразы, аобиект ахатәраҿы иҟоу амазара ашәҟәҭагыларазы иаԥҵоуп акомиссиа. Дара рхықәкы аҳәырԥсарра аҵакыраҟны азакәан еилазго аҭакԥхықәра рықәҵареи аекологиатә закәанԥҵара ақәныҟәареи рхылаԥшреи ауп. У нас есть имущество. Имущество в виде административного здания, техники, которая в непригодном состоянии. Забор — это тоже имущество заповедника. Состояние санитарное леса — это тоже как бы то, за что лично я отвечаю как руководитель. И также это было сделано для того, чтобы осветить все проблемы и начать работать над ними. В комиссию будут входить сам председатель комиссии, это начальник комитета по экологии Читанава, начальник управления лесного хозяйства, которому мы непосредственно подчиняемся, Ашхацава, заместитель природоохранного прокурора, местные экологи, пожарники, то есть все, кто может нам в этом помочь. Также у нас будет проведена ревизия, то есть мы проведем полную инвентаризацию нашего имущества, посмотрим, в каком состоянии наше здание, то есть и полностью это будет какой-то итог этой комиссии, который даст нам возможность дальше двигаться, дальше развиваться и устранить нарушения, которые мы можем устранить, то есть которые как-то можно исправить ситуацию. Но самое главное, конечно же, вся эта работа будет направлена на создание ограждения нашего заповедника. Аанда ҿыц аргылара хыркәшахоит лаҵарамзазы. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә ари аус 19 миллион мааҭ азоурыжьит. Амилаҭ библиотека 104 шықәса ахыҵит, иара аԥҵан 1921 шықәсазы. Абиблиотека шьаҿа-шьаҿала амҽхак арҭбаауан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амилаҭ библиотека ааха ӷәӷәа аҭан. Ус шакәызгьы, аибашьра ашьҭахь аусзуҩцәа хәыҷы-хәыҷла аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аамҭа уадаҩқәа раан дара иаадырԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны, иахьа уажәраанӡа реиқәырхара алыршахеит хәы змаӡам ашәҟәқәа. Иахьазы абиблиотека афонд аҿы 300 000 инареиҳаны аҭыжьымҭақәа ыҟоуп. Ҳҳәынҭқарра анышьақәгылаз март 4-оуп. Март 29 рзыҳәан абри Совет народных комиссаров аԥхьатәи апостановление иҟарҵаз абиблиотека аадыртит. Иџьоушьаша аинститут дуӡӡоуп иахьа уажәраанӡагьы, штатла ҳаизымхозаргьы, иахьынӡаҳалшо аинформациа раҳҭоит араионқәа рахь, ашколқәа рахь, ԥымкрада рызегьы. Даҽа параметр ӷәӷәак иҳамоу аиқәырхара. Уи иахьа ҩ-параметрк амоуп. Акы ареставрациа зуны ашәҟәы иара ахаҭа аиқәырхара, ҩба ацифровка ҟаҵаны, електроннтә версиала ауаа ахархәара рыҭара. Уи апараметрагь ҳаҿуп, аиаша шәасҳәап. Ҳхыбра ныҟәгатәуп. 5000 ԥшьыркца ҳамоуп. Иара убас иҳазхаӡом астеллажқәа, ашәҟәқәа асаара ишьҭоу ыҟоуп. Но апроблемақәа рацәоуп. Схы иархәаны, рызегьы-зегьы абиблиотека аусзуҩцәа ирыдысныҳәалар сҭахуп ари амш. Рацәак ҵуам лыдунеи лыԥсахижьҭеи аҵарадырраҿы зџьабаа рацәоу арҵаҩы, аметодист Светлана Гәлариаԥҳа. Светлана Константин-иԥҳа лԥышәеи лдырреи рыбзоураны арҵаҩцәа рыбжьара ахԥша ду лыман. Лажәа жәан, лҵаҩцәа аинтерес аҭаны адыррақәа рыҭаразы аҭагылазаашьақәа рзаԥылҵон. Лыԥсҭазаареи лырҿиаратә мҩеи ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Адунеи аҽаԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аха арҵаҩы изанааҭ аҭакԥхықәреи аҳаҭыри шамац иаанхоит. Аҵарадырра агәыбылра аркра, аҵаҩцәа доусы рылшарақәа ралԥшаара зылшо арҵаҩцәа роуп. Дара роуп аԥсҭазаара ду ахьгьы амҩа алхраан умҩақәызҵо. Убас дыҟан иҷыдоу абаҩхатәра злаз, арҵаҩ нага, аметодист Светлана Константин-иԥҳа Гәлариа. Аҷандара ақыҭан ииз-иаазыз Светлана Константин-иԥҳа ашкол даналга ашьҭахь, 1961 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, қәҿиаралагьы лҵара хлыркәшоит. Анаҩс аусура дрышьҭуеит Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат ахь. Светлана Константин-иԥҳа араҟа лынасыԥ даԥшаауеит. Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат аҿы аус иуан аԥсуа литератураҿы зыхьӡ дыру апоет, иналукааша арҵаҩы, апатриот ду Валери Даутиа. Валерии Светланеи ԥсҭазаарак амҩа еицанылоит. Валери Константин-иԥа Даутиеи Светлана Константин-иԥҳа Гәлариеи рынасыԥ анеиларҵа, рыԥсҭазаара анеиларҵа, Цандрыԥшьҟа иааит анхара. Убраҟа анхара еиҿыркааит, хҩык ахшара роуит. Занааҭла дара рҵаҩцәан, уа иҟаз ашкол-интернат аҿы аусура иалагеит рҵаҩцәас. Светлана Константин-иԥҳа хаҭала сара аус лыцызуратә аҭагылазаашьа сымаӡамызт, аха лара аус лыцызуаз, лара ибзианы иааигәаны дыздыруаз ауаа, издырқәоз ыҟан, Убарҭ даара ҳаҭырла, патула илахцәажәон лара. Светлана Константин-иԥҳа лыԥшәма Валери Даутиа дышәҟәыҩҩын, дпоетын, дуаажәларратә усуҩын. Лара еснагь дивагылан, ҩызара изылуан, дырӷьажәҩаны дыҟан. Рҩыџьегьы, хаҵеи ԥҳәыси, аламыс, ауаҩра, аԥсуара даараӡа ирныԥшуан дара, иубарҭан дара рҩыџьегьы ахьааӡаз аҭаацәара, аԥсуа ҭаацәара даара аҭаацәара бзиа ишалҵыз убарҭан убри ала. Исгәалашәоит сара, саргьы сқәыԥшын, саргьы сырҵаҩын, исгәалашәоит абри амилаҭтә зҵаарақәа ахьырӡбоз аизарақәа, еснагь аизарақәа рҿы избон хаҵеи ԥҳәыси, ацәгьараҿоума, абзиараҿоума, еснагь рҩыџьегьы еицын, ихеибарҭәаауан. Еиваҽырбон дара рҩыџьегьы, ааи, ихеибарҭәаауан. Абас уанрыхәаԥшлакгьы уаарыҵашьыцыртә, убас дара ҳаҭыр пату иқәҵаны реизыҟазаашьа ыҟан. Ҿыц еибагаз рҳәатәы еиқәшәаны аус руан, рԥышәа рымардон изызҳауаз аҿар, ахатәы бызшәа абзиабара рыларааӡон рҵаҩцәа. Арҵаҩы ихыԥша иара иус ауп ҳәа лыԥхьаӡон Светлана Гәлариа. Аҵареи ааӡареи еидҳәалазароуп. Аҵаҩы иҵаратә процесс ахәмарра ҟазшьа амазар, ахәыҷы ихшыҩ шьақәнаргылоит, идунеихәаԥшышьа еиҵнахуеит, ихаҭара шьақәнарӷәӷәоит ҳәа азгәалҭон лара. Арҭ лажәақәа иахьа уажәраанӡа иргәаладыршәоит Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат аҿы аус лыцызуаз лколлегацәа. Мне посчастливилось начать свою профессиональную деятельность в дружном, сплочённом, грамотном коллективе. В этой школе на самом деле работали мастера своего дела, профессионалы. Работали под руководством директора Канжария Алексея Максимовича. А по-другому и быть не могло, потому что у Алексея Максимовича оставались работать только учителя по призванию. И среди таких опытных, грамотных учителей была супружеская чета Даутия Валерий Константинович и Даутия Гулария Светлана Константиновна. Я не могу их даже называть по отдельности, потому что я их и не представляю. Это одно целое, это две половинки одного целого. Они мне запомнились людьми глубоко порядочными, грамотными, культурными, интеллигентными людьми. Одним словом, учителя с большой буквы. Светлана Константин-иԥҳа лԥышәеи лдырреи ирыбзоураны арҵаҩцәа рыбжьара ахԥша ду лыман. Лажәа жәан, лҵаҩцәа аинтерес аҭаны адыррақәа рыҭаразы аҭагылазаашьақәа рзаԥылҵон. Иҟалалоит аҵара уманы аҳәашьа уанақәымшәо. Аха Светлана Константин-иԥҳа зхымҩаԥгашьеи, здырреи, зцәажәашьеи еиқәнагаз, иаамсҭашәаз рҵаҩын. Светлана Константин-иԥҳа убри лара лҵара адырра, лара лусура лызнеишьа, лдырра, леилкаара, лыҟаҵашьа, ахәыҷқәа иаулыжьуа шаҟа раԥхьаҟа аҵара бзиақәа рҵо инарҭбааны, инамаданы иланашьан аметодист ду ҳәа ахьӡ. Уи лара илықәнагаҵәҟьаны илыҭаз ахьӡуп. Избан акәзар, методист дук иеиԥш дазнеиуан иарбанзаалакгьы лурок. Лара лнапы алакын арҵаҩцәа, абри аметодобъединение ҳәа иҟоу аиҿкаара еиҳабыс даман араион зегь аҿы. Абри араион аҿы арҵаҩцәа кварталк зны имҩаԥылгон абри еиԥш иҟоу аусура. Аха лара, иазгәасҭарц исҭаху, убри аилатәара, аметодеилатәара аилатәара даара лҽазыҟалҵон. Шәҟәык ҭыҵма, џьара ашколи аԥсҭазаареи журналк ҭыҵма, убри иҿыцу акы аныланы арҵаҩцәа ирыхәаша, абри дахәаԥшны, еилырганы лхала, абас рхы иадырхәаша алитература есқьынагьы ирызналгон арҵаҩцәа русура армариа рзыҳәаны. Шықәсы рацәа аус луан, лара сцотгьы лҳәаӡомызт, убасҟаҟара илгәаԥханы убри аус мҩаԥалгон, дара арҵаҩцәагьы лара дрымазарц рҭахын, избан акәзар, лцәажәашьа, лдырра, лхымҩаԥгашьа арҵаҩцәа дшрыцхраауаз даргьы еилыркаауан, ирбон убри аҿынтәи амедеилатәара аҿы лара хадас дрымазар рҭахын. Изаҳауа агәра дсыргарц сҭахуп, убасҟантәи аамҭа азыҳәаны даара ахьӡ ду шамаз, Светлана Константин-иԥҳа илаҭәашьан лусура бзиазы Надежда Крупская лпремиа. Лпремиа убри Аԥсны иҭагалаз ҩба заҵәык ракәын. Акы Светлана Константин-иԥҳа иланашьан, агьи Аҟәаҟа лара лҩыза рҵаҩы бзиак дыҟазаарын, убрахь иган. Абригьы иаҳәо убри иоуп, Светлана Константин-иԥҳа лҵара шаҟа иманшәаланы, шаҟа ахәыҷқәа ирызналгоз, идлырҵоз, шаҟа даманшәаланы аус злуаз ауп абригьы иаҵанакуа. Арҵаҩы-аметодист ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵаз Светлана Гәлариа 1992 шықәсазы диаган Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 ахьы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. Иара убас ари ашкол аҿы дыҟан аҵарадырратә усқәа рзы адиректор ихаҭыԥуаҩыс. 10 шықәса инарзынаԥшуа аус луан Гагратәи афилиал Альфа ашкол анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩыс. Иааизакны Светлана Константин-иԥҳа 50 шықәса инреиҳаны аҵара ааӡара лнапы алакын. Араҟа иҳәатәуп агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Авангард», «Советская Абхазия», иара убас агазеҭ «Ашколи аԥсҭазаареи» рҿы изныкымкәа дышкьыԥхьхьаз. Светлана Константин-иԥҳа аӡәырҩы арҵаҩцәа ҭабуп ҳәа ларҳәоит рԥышәа аизырҳаразы лаамҭеи лымчи ахьрықәлырҵоз азы. Иахьысҳәо абыржәы Светлана Константин-иԥҳа лзы ажәақәа хәыҷык даараӡа исцәыхьанҭоуп. Аха сара лымкаала есымша инысымҳәо сымаӡам, сара исыцуп Светлана Константин-иԥҳа лыԥхарра. Иахьеиԥш исгәалашәоит лыӡбахә анысҳәо, абри аԥсуа школ ашҭа сынҭалоз, Светлана Константин-иԥҳа дансԥылоз, рҵаҩык иаҳасабала санлыдылкылоз. Лара есымша ҳаидылкылон аҿар, есымша абыжьгарақәа ҳалҭон. Лабыжьгара есымша исгәалашәоит. Исалҳәон, абас еиԥш иҟоу арҵаҩра былҵоит, бацәхьамҵын арҵаҩра. Бхы аус адула, ииашоуп, изеицәааӡои, арҵаҩы изанааҭ хәыҷык ицәгьоуп, ухатә усқәа зегьы ааныжьны ашкол аҿы унеиуа даҽа хаҿсахьак ааурԥшыроуп. Абарҭқәа рызегьы сара хаҭала исылааӡаны, арҵаҩра иамоу амаӡақәа зегьы аартны, амҩа иаша сықәызҵаз лара лоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Светлана Гәлариа насыԥ змаз анын, андуун. Лыԥшәмеи лареи ирааӡеит хҩык ахшара, ирымоуп хәҩык амаҭацәа. Ари аҭаацәараҿы еиҵагылеит аԥсуа рҵаҩцәа рдинастиа. Рыԥҳәеиҳаб Фатима Даутиа афилологиатә наукақәа дыркандидатуп. Рыҷкәын Мирон аекономикатә наукақәа дыркандидатуп. Мзиа иахьа Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 анапхгара азылуеит. Иубарҭан дара рҭаацәараҿы аҳәоуеиқәшәара, апату еиқәҵара, аламыс ауаҩра рҭаацәараҿгьы убас ишыҟаз. Насгьы дара абарҭ рхәыҷқәа, дара ирымаз аҟазшьа бзиақәагьы рхәыҷқәа ирыларааӡеит. Иара убас абри арҵара ааӡара азанааҭгьы гәыблыра ддыркит. Сара иахьынӡаздыруа, рыԥҳацәа ҩыџьа, Фатима Константин-иԥҳа Даутиа Аҟәа ашкол дахагылоуп, егьи рыԥҳа Мзиа Валери-иԥҳа, уи Гагра ашкол дахагылоуп, ақәҿиарақәагьы бзианы, қәҿиаралагьы аус руеит дара. Абас иҟоу аҭаацәара ҿырԥшыгақәа анубо, угәы иаахәоит, аҭаацәара, аԥсуа ҭаацәарақәа абзиақәа рацәахар, аҳәынҭқарра ӷәӷәахоит. Аҳәынҭқарра аныӷәӷәаха, аԥсҭазаарагьы бзиахоит. Мзиа Даутиа акыраамҭа мап ацәылкуан ҳаиҿцәажәара. Лара илцәыцәгьан ииасхьоу аамҭала лан лыхцәажәара. Мзиа Валери-иԥҳа дыхәҷаахыс арҵаҩра зҿлымҳара алҭо далагеит. Лара илбон Светлана Константин-иԥҳа гәацԥыҳәарала аурокқәа лыҽшазыҟалҵоз, аҵаҩцәа дышрыҿцәажәоз. Ажәакала, лан лара лзы ҿырԥшыгас дҟалеит. Ԥсҭазаара зегьы лара дацуп, избанзар, саныхәыҷыз аахижьҭеи уамашәа избон еснагь, лара абриаҟара, нас, арҵаҩра аус усгьы лыԥсҭазаара зегьы иацын, иара ҳҭаацәара, сани саби рыԥсҭазаара зегьы аҵарадырра иадҳәалан. Убри аҟнытәи зны-зынла ҳаныхәыҷқәаз убас агәаанагара ҳауан, абарҭ ҳахагьы ирымам ҳәа, избанзар, сара исгәалашәаӡом, ҽнак сан дсыдтәаланы, сурок слырҵаратәы аамҭа лыманы, избанзар есыҽны шәтетрадк инарзынаиԥшны иариашо, еснагь ашколтә ԥсҭазаара дадҳәаланы алагарҭатә классқәа рҿы 50 шықәса инарзынаиԥшны, нас, аус луан. Убри аҟнытәи ҿырԥштәыс ҳара иҳамаз лара лхәыҷқәа, лара лыԥсҭазаара ҳазхәаԥшуаз акәын. Рҵаҩра аус бзиа ишылбоз, ахәыҷқәа рахь илымаз абзиабара. Убри акәзар ҟалап, саныхәыҷыз аахижьҭеи, нас акьанџьақәа ртәаны аурок мҩаԥызгошәа убас абри арҵаҩра аус, нас иара ахәмарраҿгьы агәаԥхара соун, убри, нас иадҳәалаз ахәмаррақәа, аурокқәа мҩаԥызгон. Сыԥсҭазаараҿы иахьа исымоу, нас, аҟазшьа ҷыдарақәа, убри лара илҿысҵаазшәа сгәы ибоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ачҳара. Оумашәа избон лыԥсҭазаара арҵаҩцәа, нас, ҩнуҵҟала аҵаҩцәа рахь хымԥада ирымазароуп абзиабара. Лара еснагь илҳәон, абри аԥеиԥш, ҳАԥсны аԥеиԥш зыдҳәалоу ахәыҷқәа роуп. Убарҭ ргәы нымырхакәаны, ргәы ҭбааны, аҵара ргәы хмыршәакәаны идзырҵо арҵаҩ лоуп, сара сзын, нас, лҭыԥ аҿы дыҟоуп ҳәа сҳәаратәы ҳәа абас еснагь дазнеиуан. Убри аҟнытәи иахьа сара снапы зыдҳәалоу ашкол аус ари аҭакԥхықәра ду ацуп, иахьеиԥш исгәалашәоит, абри ансыдыргала, иаҵанакуа еилыбкаауазароуп, абри аҭакԥхықәра ду ацуп. Абааԥс, ҳабмырԥхашьан ҳәа абри ажәа илҳәаз, сара иахьа ашкол ашҭа санааҭало, абри схаҿы ианымааиуа ыҟаӡам, иразҟны исыԥхьаӡоит ас еиԥш иҟоу ан дахьсымаз. Иразҟны исыԥхьаӡоит сара схәыҷқәа убри аҩыза аҭагылазаашьа ахьрымаз, ас еиԥш иҟоу анду лыҿцәажәара, лганаҿ аҟазаара. Сара сзын ҳамҭа дууп, ирзынлыжьуаз рааӡара дахьахәҭакыз. Дауҭиаа рыҩнаҭа апоетцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа агмызт. Еснагь асас изы рыҩнашәқәа аартын. Иахьа аҭаацәара ирхагылоу Мирон Дауҭиа иоуп. Иԥшәмаԥҳәыс Анжела Багаҭелиеи иареи уаҩрала, чеиџьыкала асасцәа иахьагьы ирԥылоит. Иацырҵоит, еихарҳауеит рани раби ирзаанрыжьыз аҭаацәаратә ҭынха. Валери Дауҭиеи Светлана Гәлариеи ражәа ҟәандақәеи рабжьгарақәеи наунагӡа рҭаацәеи еиҵарааӡаз арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыцзаауеит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.